Ya basta, sigamos con la ronda.
¡Basta ya! ¿Cuál es tu nombre real, canalla? Es... ¡Capitán Carajo! Rien que un pauvre paysan. ¿Dónde está el sabio? ¿Lo has liberado? Por más que me pese, no he tenido nada que ver. Llevadlo a los muelles. Irá a Sevilla con la flota de indias. ¡Esperad! ¡Entregué los tesoros, ¿no es cierto? En efecto, sí. Pero nos arrebataste a Duncan Walpole. Un espectáculo deplorable. Este fracasado no sirve para nada, Caroline. Ni para la vida en tierra, ni para la mar. Si parte a las Indias Occidentales, serás tú quien sufra. ¡Padre! ¡Padre! Venga, vamos, vamos arriba. Ese viejo miserable. ¡Te equivocas sobre mí! Ojalá sea así. Tú me crees, ¿no? ¿Es que no me ves? ¿De pie sobre la cubierta de un barco, haciendo entrada en el puerto? Y allí estoy, un hombre gallardo. Con un millar de doblones rebosando de mis bolsillos. Como gotas de agua, puedo verlo. ¡La cena! ¡Cómetela rápido! ¿Tienes hambre? Bien, ¿cuál es tu plan, amigo? Encontrar mi arma y robar un barco. Que Dios nos ayude. No me gusta la pinta de esa tormenta que se acerca. Parece que se está desviando al oeste, hacia el golfo. Quizá estemos a salvo. Robaremos un barco. Coge lo que necesites. No tardaré nada.
Hay muchos prisioneros en esos barcos. Libéralos y navegarán con nosotros, seguro. ¿Ese es el plan? ¿Liberar a cuantos podamos y buscar un barco rápido para huir? Este favor tiene una condición. Navegaréis conmigo. Por esto te seguiría al infierno, amigo. Vamos, chicos. Si hoy hemos de ahogarnos, no será aquí. Hay un bergantín cerca, esperando a que lo capturemos.
lo más alto. Esto es una locura. Cálmate, no pasará nada. En unos minutos partiremos. ¡Deja de retorcerte, pirata! ¿Me entiendes? ¡No te muevas! Vamos a cubierta. Prepárate. ¡Subid a bordo! ¡Guardaos las canciones para Davy Jones, fulanas! ¡Se aproxima una tormenta! Este tipo sabe lo que dice. Vosotros levad anclas, el resto la mitad al trinquete y la otra al palo mayor. ¡Dejemos atrás este huracán! ¡Cuidado con esos galeones! ¡Asegúrate de que no nos den problemas! ¡No lo harán! ¡Disparemos! ¡Fuego! Esperamos órdenes, capitán. Grita las órdenes que creas mejor. Estamos juntos en esto. Estos hombres saben qué hacer. Nos llevarán a casa. ¡No! ¡Ah! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Agarraos bien! ¡Marina, mira! Esto no pinta bien. ¡Hace lo que puede, hombre! Mira, un diablo marino, capitán. ¡Gigante a babor!
Debemos de estar cerca. Nos hemos librado por los pelos de la furia de Neptuno. Me llamo Edward. Gracias por la ayuda de antes. A de Waller. ¿Has visitado Nassau, a de Waller? Aún no. Santo cielo, ha sufrido muchos embates. Creo que me lo quedo. ¡Todo el mundo a popa! ¡Nos lo llevamos a casa! Ya me he decidido, Ade. Voy a llamarlo Jackdo. Por las grajillas, unas aves que siempre veía en Swansea. Una criaturita oscura, ¿no? ¿Te ha molestado que me haya adueñado de este bergantín? He aprendido a soportar eso cuando navego con personas menos justas que yo. Cierto es que la mayoría de los hombres no te aceptaría como capitán. ¿Y qué puesto te haría olvidar tamaña injusticia? Oficial de cubierta. No menos. Muy bien. ¿Y como oficial de cubierta tienes algún consejo para un capitán novato? Descansar y comer antes de llegar a Nassau. Agua y comida. Y materiales para reparaciones. Bien pensado, caballero. A cazar se ha dicho. Buscaremos un buen sitio para atracar. Antes vi algunas cosas en la bodega. Pólvora y pistolas. Intentaré apañar otra pistolera. Es un buen comienzo. ¿Y te parece gracioso? ¿Podemos hablar un momento acerca del estado del barco? ¿Cuál es el problema? Esta mañana me di un paseo por la cubierta y no pude soportarlo. Encendedores apilados como si fueran leños. Uno de ellos todavía con la mecha encendida. Dios. Y justo al lado, dos barriles de pólvora más juntos que dos enamorados, listos para explotar a la mínima chispa. Guardaremos los nuestros con cuidado. En cuanto a los cañones, bien podríamos tirarlos. Obstrucciones, corrosión, piezas sueltas y cuerdas de sujeción tan podridas que no valen ni para hilo. Resumiendo, necesitamos equipo en buenas condiciones. No podemos ganar todas las batallas con burlas y bravatas. Está bien que te preocupes por tus armas, pero no te olvides de las del Jackdo. No, está claro. Nos esforzaremos para mantener este barco y su tripulación en condiciones. ¡Recoged, recoged velas! ¿Lo habéis oído? ¡El capitán ha caído al mar! Mm.
está. El capitán al timón. ¡Soltadla, mayor! ¡Vamos! ¡Soltad puños de escota! ¡Fuego! ¡Ah! ¡Puestos! ¡Disparemos! ¡Fuego! ¡Al fondo del mar! ¡Se hunde! ¡Se está hundiendo! ¡Plegad la gavia! ¡Tirad con fuerza! ¡Recoged velas! ¡Fuego! ¡Ah! ¡Fuego! ¡Esperamos órdenes! ¡Soldado mayor! ¡Capitán! ¡A estribor! ¡Un náufrago superviviente! ¡Una tormenta y bala! ¡Y plegad toda! ¡La mayor! ¡Vamos! ¡Tanta vela como podáis! ¡Arrastradera! ¡Aprovechemos la tempestad! ¡Plegad trinquete y juanete mayor! ¡Navegad contra el viento! ¡Aflojad! ¡Plegad todas las velas! ¡Recogad! ¡Agarraos bien! ¡Fuerzas!